Venga, Diego. Venga. Por la Limosana, ¿no? Y Caja Rural de Asturias. También recordamos que el próximo 1 de febrero el Club Atlético Lugones organizará la Popular de Lugones sobre un circuito homologado de 10 kilómetros. También les comentamos que a lo largo del recorrido hay personal de la organización vendiendo Campeonato de Asturias de Cross Corto por clubes en su primera jornada, cuarta unitaria de Fernández, organizada por el Club Atlético Lugones, junto a la Federación de Deportes del Principado de Asturias, con el patrocinio de la Federación de Gobierno del Principado de Asturias, el Patronato Deportivo Municipal de Asturias. Venga, que no te coja, venga. Venga, venga, mira para adelante, venga.